Chcę być na wieki z Tobą, Chryste. Izajasz, rozdział 1, werset 17. Uczcie się dobrze czynić, przestrzegajcie prawa. Chcę być na wieki z Tobą, Chryste. Tulić się do Twojego Bożego serca. Czuć uścisk Twojej Bożej dłoni i słyszeć Twój głos pełen czułości. Chodź za mną. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją wspaniałomyślność. Choćby moje grzechy były jak szkarłat, to Twojej Bożej krwi jak śnieg zbieleją. Choćby były jak purpura, to dzięki Golgocie staną się białe jak wełna. Moje winy, Boże, wrzucisz w głębiny morskie. Dasz mi, Panie, białe szaty. Okryjesz mnie, Boże, swoją sprawiedliwością i przyjmiesz z radością w dom swojego Ojca. Ty, Jezu, jesteś moim największym skarbem. Z miłości do Ciebie chcę być posłuszna Twojej Bożej woli i przestrzegać Twoich 10 przykazań, danych nam dla życia wiecznego i żeby nam się dobrze wiodło. Wiedź nas, Chryste, ścieżką Twojego dekalogu. Obdarz nas wiecznym życiem, niech spocznie na nas łaska Twoja, Chryste, i przykazania Twoje niech będą dla nas rozkoszą. Z miłości do Ciebie, Chryste, wypełniać będziemy Twoje przykazania. Zawsze w sercu będę mieć Twój Boży zakon. Będę go głosić innym i będę go szczec. Pokochałam Twój dekalog, bo jest sprawiedliwy. Rozmyślam nad nim, Boże, dniem i nocą. Boże, niektórzy krytykują mnie bardzo, lecz ja zakonu trzymać Cię będę wiecznie, bo Ty, Chryste, go dałeś i Ty jesteś Jego Panem po wieki wieków. Amen.